Welcome back to the program. Into ASEAN hot issues now. We take a look at what's making headlines and trends in a way around our ASEAN community. Starting off with what's going on in the Philippines. The Philippine President Rodrigo Duterte has held a State of the Union, or rather the State of the Nation address to talk about many things. But because of a lot of those touchy subjects he touched on, it resulted in a huge protest. Thousands of people came out to the streets of Manila earlier Monday, July 22nd, to protest a lot of the statements made by Rodrigo Duterte, which range from defending his relationship with China, between the Philippines and China, and also defending his signature war on drugs, which has resulted in many extrajudicial killings for several years now. That's right. So one of the issues that he mentioned in his speech, of course, was dedicated to the relationship to Philippines and China, talking about the South China Sea dispute. One thing that Rodrigo Duterte himself argued he said that there is no point in arguing in order to confront a country with claims to the same waters and a far superior military. So saying that there's not much that the Philippines can do. Now, Duterte himself has been heavily scrutinized for his ties to China's, and a lot of critics have come out in order to come and accuse him of gambling with national sovereignty in pursuit of massive investments that have not yet materialized. Right, and following up with that, the Philippine leader made several references to his war on drugs signature movement, despite a July 11th decision by the UN Human Rights Council to actually investigate the thousands of deaths and allegations of extrajudicial killings by police. Now, critics are saying Duterte's frequent threats and talk of bloodshed have actually emboldened police to kill drug users and peddlers with impunity, so they get away with it. The president also joked in a way about a preliminary examination of the drugs crackdown by the ICC, or the International Criminal Court. He says he would agree to go on trial, perhaps, with a few conditions, and some of those conditions include an air-conditioned cell and, in his own words, unlimited conjugal visits. So because of those responses and those jokes he made and jabs, it seems protesters took to the streets to condemn the government. They burned a serpent-shaped effigy of Duterte decorated with a Chinese flag and also a gun. That's right. So that's an ongoing issue that we'll have to keep you posted on the situation and how it unravels itself as well. That's right. นะคะมาดูกันที่ข่าว hot issue ในสัปดาห์นี้นะคะมาเริ่มกันที่ประเทศฟิลิปปินส์กันบ้างค่ะเมื่อมีผู้ชุมนุมนับพันคนเลยทีเดียวนะคะเมื่อวันที่ 22 กรกฎาคมนี้ค่ะออกมาชุมนุมกันเพื่อที่จะแสดงความไม่พอใจต่อประธานาธิบดีของฟิลิปปินส์โรดริโก ดูเตเต้ค่ะซึ่งก่อนหน้านี้นะคะทางด้านของประธานาธิบดีโรดริโก ดูเตเต้เขาก็มีการกล่าวสุนทรพจน์ประจำปีต่อสภาคองเกรสในกรุงมะนิลายืนยันรัฐบาลต้องการปกป้องอธิปไตยของประเทศค่ะแต่ในกรณีทะเลจีนใต้เขาอยากให้ทุกฝ่ายยอมรับว่าอิทธิพลของรัฐบาลมะนิลายังสู้กับรัฐบาลปักกิ่งไม่ได้นะคะซึ่งประเด็นสำคัญอย่างหนึ่งที่เขาได้พูดถึงคือเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างรัฐบาลมะนิลากับรัฐบาลปักกิ่งที่แม้ยังคงมีข้อพิพาทเรื่องการอ้างกรรมสิทธิ์ทับซ้อนในทะเลจีนใต้และการเกิดเหตุเรือประมงของจีนชนเข้ากับเรือประมงของฟิลิปปินส์บริเวณแนวปะการังใกล้กับหมู่เกาะสแปรดลีย์ในทะเลจีนใต้เมื่อต้นเดือนที่แล้วนะคะแต่ว่าผู้ที่เข้ามาช่วยเหลือลูกเรือฟิลิปปินส์ทั้ง22คนกลับเป็นเรือของเวียดนามว่าสิ่งที่เขาพูดคือประธานาธิบดีสีจิ้นผิงบอกว่าจีนอยากจะจับปลาแถวนี้ฟิลิปปินส์มีอิทธิพลพอที่จะไปห้ามหรือไม่นะคะโดยที่ทางดูเตเต้เองเขาก็กล่าวด้วยว่าต่อให้เขาส่งกองกำลังนาวิกโยธินชุดใหญ่พร้อมกับอาวุธเดินทางโดยใช้เรือฟรีเกตรุ่นล่าสุดไปไล่เรือประมงของจีนให้ออกไปเขาก็ไม่สามารถที่จะรับรองได้ว่าทหารของฟิลิปปินส์จะรอดชีวิตกลับมาครบทุกนายเพราะจีนมีสันพาวุธรวมถึงมีระบบป้องกันขีปนาวุธตั้งอยู่บนเกาะเทียมนะคะซึ่งรัฐบาลปักกิ่งเองเขาก็ขุดไว้ในทะเลจีนใต้และเป็นเรื่องที่ทุกฝ่ายในฟิลิปปินส์ทราบดีค่ะหลังจากที่มีการพูดแบบนี้เสร็จปุ๊บประชาชนของประเทศฟิลิปปินส์เองก็เพื่อแสดงความไม่พอใจก็ออกมาชุมนุมกันนับพันคนเลยทีเดียวค่ะใช่แล้วค่ะเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนมากๆที่เกี่ยวข้องกับหลายประเทศไม่ว่าจะฟิลิปปินส์ไต้หวันเวียดนามนะคะมาดูกันต่อที่ประเทศเวียดนามค่ะ some updates coming from China and Vietnam. Some tension continues between those two nations as some
close encounters have led to maritime conflicts along the area that has been in the gray zone for quite some time now, the South China Sea, especially the Spratly Islands. Now, in the developments here, China's foreign ministry has come out earlier in mid-July rather, to voice hope that Vietnam can respect quote-unquote China's sovereign and rights and jurisdiction over a disputed area in the South China Sea, despite the standoff between ships from both countries. A little background here. Earlier on this month, China's Haiyang Dizi 8 vessel had conducted a survey near the disputed islands, with 9 Vietnamese vessels closely following behind, while a separate incident involving a China Coast Guard ship had maneuvered in what was described as a threatening manner, they say, towards the Vietnamese vessels. These are coming from think tank reports. Now, these standoffs have been ongoing and tension has been brewing for quite some time. Now, China has taken a step forward to ask for respect, it says. Now, Vietnamese and Chinese ships have been embroiled in weeks-long standoff near that offshore oil block in the disputed islands, which fall within Vietnam's exclusive economic zone, but at the same time, China's sovereign zone, they say. So with that said, we'll have to keep our eyes peeled to see how the two countries could perhaps bridge those differences. ใช่แล้วค่ะยังอยู่กันที่ข้อพิพาทในทะเลจีนใต้กันนะคะระหว่างจีนกับเวียดนามกันบ้างซึ่งทางด้านของกระทรวงการต่างประเทศของจีนค่ะกล่าวเมื่อวันพุธที่ 17 กรกฎาคมว่าปักกิ่งหวังว่าเวียดนามจะเคารพสิทธิอธิปไตยและอำนาจของจีนเหนือพื้นที่พิพาททะเลจีนใต้ท่ามกลางความขัดแย้งระหว่างเรือจากทั้งสองประเทศค่ะเรือเวียดนามและจีนเองค่ะก็มีการพัวพันในระยะเวลาหนึ่งหลายสัปดาห์เลยทีเดียวใกล้กับบล็อกน้ำมันนอกชายฝั่งน่านน้ำที่พิพาทอยู่นะคะในเขตเศรษฐกิจพิเศษของเวียดนามโดยเดือนนี้ค่ะเรือฮายัง TC8 ของจีนเองนะคะก็ได้ทำการสำรวจใกล้กับหมู่เกาะสแปรตลีย์ที่มีข้อพิพาทอยู่โดยมีเรือเวียดนาม9 ลำตามหลังอย่างใกล้ชิดนะคะก็เป็นอีกหนึ่งประเด็นเกี่ยวกับข้อพิพาทในทะเลจีนใต้ที่กำลังเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องค่ะใช่แล้วค่ะ We'll keep you posted on more developments as they come, as the ongoing dispute, continues. Coming to Singapore now, we see another case, actually one of the biggest, so far the largest seizure of elephant ivory in Singapore to date has happened so far with the help of various groups here, including CITES, the Convention of International Trade in Endangered Species, and apparently including the wild and fauna and flora. They've seized a large shipment of 8.8 tons of elephant ivory, which is the largest quantity so far according to statements here. Not just that, but they've also shipped around 11.9 tons of pangolin scales in that shipment as well, estimated to be worth around $36 million. The ivory itself is estimated to be worth $13 million. Initially, the shipment was labeled as timber, but when officials discovered the packages, they found it was filled with ivory. This comes from the Singapore National Parks Board, working together with the Customs and Immigration and Checkpoint authorities to inspect the shipments coming from Vietnam itself. But so far, there were altogether 3 containers putting together and consolidating to make it the largest shipment. But according to other related agencies working together, China's General Administration of Customs also shared that information to tip off that successful seizure. But as we talked about earlier, the UN mentioned that seizing the items, the products, and the illegal trafficked items en route doesn't stop the production, doesn't stop the poaching, and it doesn't stop the traffickers in general. So it's still a big problem. That's right. So however, these latest seizures are a testament to Singapore's commitment to the global effort to stem illegal trade in CITES listed species, including their parts and derivatives. The seized pangolin scales and elephant ivory will be destroyed in order to prevent them from re-entering the market. Now, under the Endangered Species Import and Export Act, the maximum penalty for illegal import, export,
and re-export of wildlife is a fine of up to 500,000 Singapore dollars and or 2 years imprisonment. The same penalties apply for the transit or shipment of CITES listed species of wildlife, including their parts and derivatives, according to the statement. And it seems the people who will be punished for it are actually the delivery people, the mules, but not the producers and not the traffickers to begin with, and the heads. So we'll still have to investigate to see what's going to happen as various cases try to pinpoint you could say the tip of the iceberg, or below that rather. ใช่แล้วค่ะมาดูกันที่สิงคโปร์กันบ้างค่ะเมื่อเจ้าหน้าที่สิงคโปร์แถลงผลการจับกุมงาช้างรวมน้ำหนักเกือบ9ตันและเกล็ดลิ้นหรือว่าเกล็ดตัวนิ่มนะคะอีก 13.1 ตันในเรือบรรทุกสินค้าขนไม้สูงจากแอฟริกาซึ่งมีปลายทางที่ประเทศเวียดนามค่ะจากแถลงการนะคะระบุว่าเจ้าหน้าที่ที่ตรวจพบสิ่งผิดกฎหมายในตู้คอนเทนเนอร์ขนส่งสินค้าทางเรือนะคะก็มีการสังเกตว่ามีสิ่งผิดกฎหมายที่ตรวจพบซุกซ่อนอยู่ในท่อนไม้สูงประกอบไปด้วยงาช้างรวมน้ำหนัก 8.8 ตันราคาตามประเมินนะคะอยู่ที่ 12.9 ล้านดอลลาร์สหรัฐนะคะมาจากช้างในแอฟริกาเกือบ300ตัวนับเป็นการจับกุมงาช้างที่ผิดกฎหมายครั้งใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยมีของสิงคโปร์นอกจากนี้นะคะก็ยังพบเกล็ดลิ้นรวมน้ำหนัก 13.1 ตันราคาประเมินอยู่ที่ 35.7 ล้านดอลลาร์สหรัฐมากเป็นอันดับ3ที่เคยจับกุมในสิงคโปร์นั่นเองค่ะใช่แล้วค่ะพูดถึงธรรมชาตินะคะ we take a look at what's happening now in Indonesia on a different note, moving from trafficking over to saving and conservation kind of the islands and natural habitats of animals. Indonesia is planning to close a very famous tourist attraction, Komodo Island, in 2020 in order to rehabilitate the famous Komodo dragon as well as its ecosystem. Altogether, there are 1,700 left of the world's largest species of lizard, but altogether these lizards have been threatened in a way by the growing number of tourists visiting the island, it seems. 176,000 global holidaymakers were marked in 2018. So this move, in a way, it follows a trend. What we've been seeing around our ASEAN community is that both Thailand and the Philippines have earlier on endeavored to make the same move, closing down Boracay Island in the Philippines in April last year, and Thailand's closure of Maya Bay since June last year to try and salvage the coral reefs. So altogether, different countries around our ASEAN community, making up of a lot of islands and exotic places, are trying to make a bid to save its ecosystem. Now here you see the deputy governor of the East Nusa Tenggara province saying that this one-year closure is just limited to one island in a bid to save this rare animal. So hopefully this move is going to work. What they're trying to do is preserve the prey in order for the lizards to be able to reproduce naturally by preying on animals like deer, buffaloes, wild boars. That's right. So we'll have to keep you updated on the situation, and all the other Southeast Asian nations who have closed up tourist attractions for a little while have seen improvements. Boracay Island, for example, and as well as Maya Bay has also seen improvements after the closure for those tourist attractions. มาดูกันที่สถานที่ท่องเที่ยวจากเกาะโคโมโดกันบ้างนะคะในอินโดนีเซียนะคะก็ถือว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่โด่งดังแล้วก็มีนักท่องเที่ยวไปราว 176,000 คนต่อปีนะคะแล้วก็เป็นตัวเลขที่สูงมากก็เลยทำให้อินโดนีเซียเองเนี่ยก็เลยจะต้องมีการปิดเกาะเป็นเวลา1ปีเพื่อที่จะฟื้นฟูสภาพธรรมชาติแล้วก็เพื่อที่จะบันทึกสัตว์ที่หายากอีกด้วยนะคะทางอินโดนีเซียเขากล่าวว่าตัวเกาะโคโมโดที่มีชื่อเสียงก็จะถูกปิดให้บริการต่อสาธารณชนเป็นเวลา1ปีโดยเริ่มตั้งแต่วันแรกของปี 2020 เพื่อที่จะอนุรักษ์มังกรโคโมโดแล้วก็สัตว์ใกล้สูญพันธุ์อีกด้วยนะคะมีการประเมินอย่างเป็นทางการว่าสัตว์เลื้อยคลานสายพันธุ์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกมีทั้งหมด 1,700 ตัวที่อาศัยอยู่บนเกาะโคโมโดซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของอุทยานแห่งชาติโคโมโดซึ่งมีนักท่องเที่ยวหลายคนเลยทีเดียวแล้วก็พอนักท่องเที่ยวเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะก็อาจจะมีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมแล้วก็ตัวสัตว์ด้วยเพราะฉะนั้นในการที่เขาปิดในครั้งนี้ก็หวังว่าจะสามารถที่จะรื้อฟื้นแล้วก็กลับมาสู่สภาพที่ดีขึ้นนะคะอย่างเช่นยกตัวอย่างเช่นที่ฟิลิปปินส์เองเมื่อเดือนเมษายนปีที่แล้วก็มีการปิดตัวเกาะโบรากายนะคะแล้วก็ของไทยเองก็มีการปิดอ่าวมาหยาเพื่อที่จะฟื้นฟูธรรมชาติหวังว่าการทำงานในครั้งนี้จะประสบความสำเร็จแล้วก็อีกหน่อยน่าจะได้กลับไปเที่ยวกันอีกทีนึงค่ะ
ใช่แล้วค่ะ we're hoping for the best and hopefully the animals, the Komodo lizards will be able to revive themselves and their population. And on that note, we wrap up ASEAN Challenge for this week. Thanks for tuning in. We'll see you again very soon next week. For now, สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ